Voilà notre première approche face à la nature écossaise. Après quelques jours passés à Édimbourg pour me familiariser avec la langue et finaliser notre liste de matériel, nous voilà enfin partis au cœur de ces paysages glaçants aux collines pelées. Nous approchons cette nature battue par des vents violents et une météo imprévisible. Impossible de se fier aux prédictions météo. Selon eux, la pluie tombe sur l'Écosse un peu tous les jours. Foutaise. La veille, ces gouttes ne nous ont pas lâché d'une semelle. Aujourd'hui, elles ne pointent pas le bout de leur nez. Après quelques heures de bus pour atteindre Aviemore et une vingtaine de kilomètres en stop, nous entrons dans le massif des Cairngorms. 2 heures de marche plus tard, nous pouvons nous familiariser avec notre premier bossie. Petit refuge utilisé par les gardes forestiers, rangers et randonneurs de passage que nous sommes. Simple construction en pierre, perdue au milieu d'une étendue de bruyère. Dans son antre, un poêle, une table et un bout de parquet pour dormir. Sentir le vent frapper cette bicoque qui fait sauter le verrou de la porte nous fait comprendre que nos nuits dans la tente ne seront pas chose aisée. Ce pays est imprévisible, tout comme sa météo. Hier, lorsque nous tentons d'atteindre un bossie dans les Cairngorms, j'ai dû mettre ma fierté de côté et privilégier la prudence pour rebrousser chemin. Cette chaîne de montagnes coincée entre la mer du Nord et la baie de Moray Firth dispose de la météo la plus impitoyable du pays. Lorsque les rafales vous décalent d'un pas sur la gauche, à chaque fois que vous en faites un, vous ressentez l'étroitesse physique de l'humain, mais comprenez sa curiosité sans limite, voire maladif. Hier, nous sommes arrivés au Loch Ness, ce fameux lac abritant une des légendes les plus lucratives de Grande-Bretagne. Nous y passons 2 nuits. Thomas se repose et soigne un état maladif à ne pas avoir en Écosse, la faute à une mauvaise cuite prise à Édimbourg. Quant à moi, je découvre ce lac qui n'a d'intéressant que la légende qui l'alimente. Cette forme d'ésotérisme, bien huilée, permet à toute une région de vivre, même lors des mois les plus sombres de l'année. J'ai bien cherché, j'ai appelé, j'ai crié, mais aucune trace de Nessie. Nous aurait-on menti? Je découvre la puissance des lumières écossaises. Après une petite pluie, le soleil perce les nuages, fait scintiller l'herbe, enveloppe les moutons de sa chaleur, nous laisse apprécier un arc-en-ciel et procure une teinte jaunâtre au paysage. Le Glenafrique, cette vallée que nous attendons tant, se rapproche péniblement. Tiraillés par la lourdeur de nos sacs, nous devons faire des pauses chaque heure. Nous arrivons au bout de nos 20 km journaliers. On pose le camp au bord d'une rivière, face aux montagnes entourant la vallée qui nous attend demain. Une fois la tente montée, nous cherchons du bois pour le feu, le tout en attendant que l'eau de notre thé bout. Le feu nous réchauffe et sèche approximativement nos chaussures. Tout est continuellement humide et mouillé ici. Faire un feu avec du bois trempé n'est pas chose aisée, et mettre ces grolles froides et humides au matin n'est pas agréable. La nuit est froide, je m'emmitoufle dans mon duvet en essayant qu'aucune partie de mon corps ne dépasse. La pluie fait son apparition et le bal incessant des gouttes sur la toile de tente débute. En me réveillant le matin, la brume m'entoure. Mon esprit est vaporeux, pas à cause des effluves d'alcool mais à cause du manque de sommeil. Cette brume m'encercle.
Je vais marcher autour du camp pour me remettre les idées en place. La fraîcheur de la nuit et l'humidité de la rivière ont créé une brume qui s'accroche aux arbres, aux flancs de collines et peine à se détacher du torrent. J'attrape un joli point de vue sur les environs. Avec cette brume et ces pins calédoniens, mon esprit s'enfuit, mon imagination va ailleurs. Je ne sais pas où je suis, mais certainement pas en Écosse. Nous marchons sur les hauteurs du lac Afrique. Une vue dégagée s'offre à nous. Les teintes automnales des arbres se mélangent au sommet vide de vie. Des bribes de nuages restent collées aux montagnes, et pour une fois il fait beau. Le ciel est d'un bleu clair et doux. Il me rappelle ceux d'hiver, froid et acide, mais tellement chaleureux. Le soleil embellit cette vallée de tous ses rayons. La rareté, voire l'inexistence de ce dernier lors des derniers jours, ne fait que décupler notre satisfaction à son égard. Nous atteignons la fin de ce lac et nous nous arrêtons au bord d'une petite cabane pour manger. J'entre à l'intérieur, vole 2 bouteilles de bière et une demi-bouteille de whisky. Cette bière est la bienvenue et je la sirote tout en fumant une cigarette face au lac entouré du soleil. Passé cet épisode, nos corps s'enfoncent dans un paysage dégarni de présence d'arbres. Notre horizon est dégagé sur la plaine face à nous. Les collines nous paraissent immenses. Nous sommes seuls au milieu de pas grand-chose. À la tombée de la nuit, les cerfs et leurs brames apparaissent. Rien à l'horizon, mais leurs cris percent nos oreilles. Un son rauque et continu qui voyage et résonne entre les vallons. L'austérité de ce lieu prend tout son sens et de par son immensité, nous écrase à notre échelle humaine. Quand je pensais Écosse, je m'imaginais des étendues désertiques au Mont-Pelé, sans arbres, peu de vie, que de la bruyère survivant aux gifles données par le vent. Un climat hostile dans un environnement presque morne, accentué par une météo impitoyable. Je commençais enfin à effleurer ce que j'étais venu chercher. Je ne voulais pas uniquement me sentir petit dans ces paysages, je voulais me sentir inutile face aux éléments pouvant s'abattre sur moi. Voilà un Land Rover, puis une cabane de ranger, des moutons, des vaches, et enfin une route goudronnée. Nos pieds souffrent de marcher sur un sol si dur. Affamés, nous trouvons une petite supérette. Nous achetons une bière, du pain, du fromage et un jambon. Nous terminons ces 4 jours de marche sur une table de camping en bois face à la mer. Nous atteignons le bout de l'île. Le Lookout Bossy se tient face à l'océan, sur les hauteurs d'une falaise. À quelques mètres du vide, il admire la mer des Hébrides et ses vagues déchaînées par le vent sévissant sur cette pointe. Une baie vitrée ouvre notre regard sur une mer déchaînée. Au loin, nous apercevons Harris et Lewis, notre prochaine destination. Au bord de la vitre se trouve un petit comptoir avec un tabouret. Je m'assois et fixe la mer. Je perds le fil de mes pensées et je ne peux en retrouver la source originelle. Le fracas continuel des vagues sur la falaise et du souffle sur la cabine m'hypnotise. Après avoir passé un moment à explorer les méandres de mon esprit,
Mon regard se fige et devient livide. Il m'est impossible de décoller mon nez de cette vitre. Les gorgées de whisky ponctuent mes songes, et tel un bateau en détresse sur la mer, je dérive face à l'océan pour retrouver le chemin de la réalité. Le soleil se couche sur ma gauche, le vent fait vibrer la cabane, des nuages noirs menacent le ciel à ma droite, tandis qu'à l'ouest, le ciel est dégagé et profite des dernières lueurs colorées du soleil. Une fois notre étoile disparue, nous observons les bateaux rentrer au port. Le refuge est allumé à la bougie, et grâce à la lune, nous distinguons encore la mer. Assis sur notre comptoir comme des piliers de bar, nous buvons et discutons, nous lorgnons sur les lueurs lunaires qui se reflètent sur l'océan. Une cigarette s'infiltre à la bouche, nous fumons sur des accords de guitare doux et contemplatifs. La bouteille de whisky finie, nous partons nous coucher pour plonger dans un sommeil superficiel, haché par les rafales secourant la cabane. Après être arrivé au sud de l'île de Tarbert, sombre village pouvant sûrement abriter fantômes et esprits, des rues désertes, une brume constante, de la pluie, des vélos laissés au bord de la route, un terrain de basket abandonné, et la nuit arrivant à 18 h, rien n'est accueillant ici. Le seul intérêt de cette île réside dans son bord de mer, sauvage, majestueux et puissant. Les falaises du nord, découpées par des vents violents, subissent les assauts de la mer à travers les vagues qui frappent continuellement ses côtes. L'ouest de l'île est moins découpé, plus souple et doux. Les dunes de sable et les habitations de bord de mer pourraient faire passer cette île pour un endroit paradisiaque si l'on enlève la pluie presque constante, les vents froids et les hivers glaçants. Il fait froid, très froid, 1 degré à 16 h affiché sur le compteur d'une voiture. En quelques jours, tout s'est refroidi. À notre retour sur la terre principale, nous avons aperçu les premières neiges sur les sommets. Nous faisons cela pour profiter des faibles moments de confort que nous pouvons créer. Ces moments tellement banals de notre quotidien deviennent stimulants car ce sont les seuls qui nous rattachent à celui-ci. Déposer son sac et se sentir léger, rentrer dans un refuge et être à l'abri de la pluie et du vent. Réussir à faire un feu malgré le bois humide pour apprécier la chaleur des flammes. Enlever ses chaussettes froides et moites, fumer une cigarette sèche, manger et boire un peu de whisky. Savourer ce genre de choses vous apporte le confort nécessaire pour ne pas sombrer dans l'exaspération de notre action. Revenir à des états de plaisir simples, dans un environnement complexe, permet de comprendre à quel point notre société a marchandisé le plaisir pour rendre la satisfaction disponible aux plus fainéants, aux ignorants et aux plus cupides. Nous voilà une semaine après les derniers événements. Nous l'avons passé dans une voiture avec Élise, une Française rencontrée sur la route. Heureux d'avoir une voiture pendant 3 jours, nous n'avons plus à subir les aléas du stop dans ce pays.
Nous l'utilisons finalement à des fins inintéressantes. La facilité de déplacement est un vrai plaisir, mais la découverte des paysages que nous traversons est superficielle. Nous passerons 2 jours dans cette voiture à se délecter de cet environnement sans pouvoir le toucher, le ressentir, le comprendre. La frustration est présente et plus nous avalons les kilomètres pour rentrer à Édimbourg, plus nous la ressentons. Le retour étant brutal, nous nous perdons dans les pubs de la capitale. Aujourd'hui, Thomas est parti. Je ne me sens ni abandonné, ni libre ou excité d'un nouveau départ. Je ne ressens pas grand-chose. J'ai cette étrange impression de finir un voyage tout en commençant un nouveau. La nostalgie du passé croise l'excitation du futur. Il faut arriver à créer un nouveau voyage quand un autre se meurt. Comment ne pas faire une copie de ce que j'ai déjà fait? Je vais devoir réinventer ma vision de l'Écosse pour la calquer à une expérience solitaire. Je vais devoir me confronter à ces paysages mystérieux et impénétrables. L'Écosse est mystérieuse et elle ne veut pas que l'on perce ses secrets. C'est pourquoi elle s'est dotée de paysages sombres et moroses, de terres sans vie, impénétrables et d'un climat insondable. Mais qu'as-tu à cacher pour ne pas te laisser approcher par le premier venu? La relation que j'ai nouée avec ce pays est assez unique. Je ne l'avais jamais ressentie auparavant. Jamais un pays ne m'avait procuré autant de réflexions et d'émotions. Je ressens une sorte de proximité et d'éloignement. Cet environnement ne veut pas de moi, il ne veut pas de grand monde, comme en témoigne le nombre d'âmes vivant ici à l'année. Pourtant, l'Écosse sait jouer avec ses limites et arrive irrémédiablement à me retenir dans ses sols gorgés d'eau. Elle arrive à jouer avec moi, à me pousser au fond de ma condition d'humain, tout en me procurant de l'admiration. La limite n'est jamais franchie, et lorsque son approche, soleil, confort et lumière font leur apparition pour nous permettre d'apprécier sa rareté et nous faire oublier ce qu'elle nous a fait subir. Et ceci est un éternel recommencement. Je reste quelques jours à Édimbourg et au nord de Glasgow dans une petite bourgade au nom de Mingavi. Je consacre mon temps à essayer de comprendre le but de ce voyage, mes motivations et de saisir que je devais avoir un côté sadique, voire un peu maso pour rester seul en Écosse, accompagné de la pluie et du froid. Depuis mon arrivée en Écosse, j'ai été habitué à ce que mes vêtements soient mouillés, au pire trempés, au mieux humides. Cela doit faire 5 jours tout au plus qu'aucune goutte ne m'a atteint. J'ai commencé à me dire que les éléments avaient entendu toute ma rage et n'en pouvaient plus d'entendre mes supplices. Puis, je me suis rappelé que je ne portais aucune croyance en un quelconque être supérieur. Si maître de la pluie il y a, pourquoi répondrait-il à mes souhaits? L'entente entre un désir humain sur la nature et l'accomplissement de ce dernier n'est que pure coïncidence. La nature n'en a que faire de mes plaintes et de nos demandes à son égard. Contrairement à nous, elle est indépendante, omnisciente. La journée semblait parfaite. Il faisait beau, le vent ne m'asséchait pas les lèvres, et j'étais dans un lieu paisible. Pendant quelques heures, j'ai oublié que j'étais en Écosse. J'ai pu m'allonger dans l'herbe sèche au bord d'un lac, emmitouflé dans ma parka, sans avoir peur d'être dérangé par une averse. J'ai pu prendre le temps de profiter de celui-ci. Ce pays m'a tant habitué à cette triforce pluie, nuages et vent. Lorsqu'elle disparaît, je sens mon corps sortir de ce pays. Mes sens sont désemparés et j'en viens à prononcer la phrase fatidique. On ne dirait pas l'Écosse. Désemparé à l'idée qu'il puisse faire beau 3 jours de suite, pris de panique face à la situation anormale, je préfère refuser cette réalité et convaincre mon esprit de penser qu'il n'est pas à la même place que mon corps.
Cela me donne un répit, une pause dans mon voyage, une parenthèse qui m'aidera à repartir avec plus d'entrain. Cette dernière se refermera en fin de journée, vers 16h. Quand notre sphère lumineuse entame son voyage vers l'hémisphère sud, des nuages sombres et puissants arrivent à l'horizon, dominant un bateau peinant à rentrer au port. Le vent se lève et entraîne les vagues sur les rochers. Les cris des mouettes sont assourdissantes. Elles aussi comprennent que ce que l'on appelle le temps écossais s'apprête à reprendre ses droits. Il pleuvra toute la nuit, et le souffle du vent et le hurlement des volatiles s'accordent pour m'accompagner dans son sommeil. Alors que j'étais encore à Mallaig, je décide de partir une journée à Glenfinnan. Je saute du bus et me lance dans une petite randonnée de quelques heures. Je retrouve ces paysages fascinants et intrigants. Il n'y a pas d'ombre, l'obscurité des nuages forme un décor plat. Jamais je n'avais eu une journée aussi sombre que celle-ci. Le manteau nuageux est tel que le toit du monde me paraît proche. Je suis le chemin face à moi et m'enfonce vers ces montagnes menaçantes. Le silence est de mise, une douce brise effleure ma peau et le bruit de mes pas accompagne la quiétude de l'instant. Puis je parvins à un grand champ avec quelques collines en son sein. Je m'arrête un temps pour contempler l'instant et apprécier le moment. Une tache attire mon attention. C'est un cerf. Il est à 200 mètres et broude paisiblement. Je tente une première approche. Le cerf lève la tête, me regarde, prend appui sur ses pattes arrière et grimpe sur la butte la plus haute du champ. Il reste là un moment, trônant sur son royaume, les bois en guise de couronne. Il arbore une posture dominatrice et puissante, la tête relevée et les bois assiégeant sur la contrée qui lui appartient. Je ne suis qu'un piètre observateur et photographe animalier, mais je sais une chose, avancer face au vent. Je progresse dans cette terre instable et imprévisible, en prenant soin de faire face au souffle des Highlands. Je marche tête baissée pour choisir précisément où poser mes pieds. Je ne vois que mes godilles, puis dans un réflexe certain, je stoppe mon pas, relève la tête et contiens ma respiration de surprise. Il est là. Je lui fais face et inversement. Nous nous regardons avec bienveillance et sympathie. Chacun comprend qu'il n'y aura pas d'intention impétueuse. Impressionné et émerveillé, je n'ose bouger, de peur de le faire fuir, mais aussi car j'en suis incapable. Comprenant qu'il est en sécurité, ma présence le désintéresse. Ces étranges ramures créent toute la majesté de leur détenteur. Ils agrandissent l'animal et le rendent imposant, forment un prolongement de son être et rappellent que la nature ne fait rien par hasard. Elle a décidé de doter au cerf ce qui la représente le plus. Le bois et les forêts étant la quintessence de la poésie, de la douceur, de la fureur et de la rugosité. Le cerf saura porter son message et créer suffisamment de respect et d'admiration pour la défendre. Dans un monde aussi complexe, rien n'est singulier. Les bois du cerf sont la métaphore de l'équilibre qui régit les lois de l'inné et du sauvage. La nature s'est ancrée en eux pour prouver qu'elle est en chacun de nous, que sa force et son indulgence se logent dans chaque pièce la composante. Les bois, en tombant chaque hiver, attestent que la puissance de la nature n'est pas omnisciente sur chaque être. En repoussant au printemps, elle témoigne de sa force de régénération, créant amour, guerre et désillusion. Avant de quitter la campagne écossaise, je profite encore un peu de la satisfaction et du bonheur que m'apportent ces paysages ternes, ces côtes tranchantes et la désolation qui sévit par ici. Je me rends sur l'île de Kerrera, au large d'Oban. Ceux-ci seront mes derniers instants dans l'environnement sauvage de ce pays. La côte est belle, il fait froid, je sens l'embrun sur mes lèvres, je suis seul, dominé par les nuages et accompagné par les gouttes. En attendant le bus pour Glasgow, je m'assois sur un banc face à la mer. Je prends le temps de contempler le soleil qui s'efface peu à peu sous une nébuleuse couche de nuages. Appréhender sa rareté m'a fait comprendre sa puissance, sur moi, mais aussi sur le monde.
Il a créé tout ce qui nous entoure, où on a au moins été le précurseur, au minimum une aide. Il détruira tout ceci dans quelques milliards d'années, dans un dernier souffle ravageur. Il brille et brillera encore quelques jours, puis s'en ira dans un éclat magistral. Personne ne pourra contempler sa chute, et sa disparition scellera inévitablement notre histoire. Il sera happé par le néant, aspiré par le vide, pour ne redevenir que poussière. Éternel à nos yeux, il n'est que passager à ceux de l'univers. Fake joy, fake love, for fake smile, fake fun. Fake love for fake people, fake lies all around